Jak widać, w bardzo strategicznym momencie zacząłem film. No tak, coś czułem, że tak będzie. Na zasadzie, że Chicks Love Tanks wyposażyłem się w nowoczesną wersję Rudego 102, tak zwany po naszemu Ryży 103. A to Joniklaus, a to jest gra, którą już możecie kojarzyć, przynajmniej u mnie, ze słynnej dupnej mapy. I postanowiłem po roku niegrania, no cóż, wrócić i zobaczyć, jak to wygląda i co się pozmieniało. I powiem szczerze, że zmiany są mniejsze niż mi się wydawało, że będą. Z jednej strony to dobrze, a z drugiej to jest gra dalej bardzo niewdzięczna do nagrywania i streamowania, bo działa wtedy bardzo kiepsko. Jak się samą odpali, to jest 60 klatek, elegancko wszystko śmiga, ale jak do tego puścić nagrywanie, albo spróbować streamować, jeszcze jak jest 5000 osób na serwerze, znaczy to taka przenośnia, no to już się zaczyna trochę lipa, dobra. Także tu mogę strzelać i to jest spoko, jak prawdziwy czołgista. Dobra, spróbujemy tutaj nawiązać jakąś łączność, w sensie nie, że radiostacją, jak ten, ja oka, ja grab 1, Wisla, a coś tam jedzie, próbuję go, ładuj, Wisla, dostał, Laden zibite, kurde, ja powiem szczerze, że w życiu to chyba czołgiem w to nie grałem. Już widzę, że to może nie być moje ulubione... O, rozdupcyli go. To może nie być moja najulubieńsza klasa. Ale myślę, że parę wideów z tego pomęczę, bo pamiętam, mam bardzo dobre wspomnienia z tą grą, jeszcze z czasów Twitcha. Także myślę, że nie omieszkam, tylko do tej gry ciężko jest wrócić. Czy może być ciężko wrócić do niej, w tym sensie, że w nią się nie gra tak jak większość standardowych FPS-ów, tylko dość mocno inaczej. Jest dość inny feeling postaci i w ogóle. A, dostał. No ale a nuż mi się uda. Miałem kiedyś takie wielkie plany, wielkich meczów z widzami i tak dalej. Może mi się to uda zrealizować. To jest jeszcze niewykluczone. To jest bardzo fajna gra na live'y, ale no, chociaż jakbym tam nasztalował wszystko na low, to może posiśnie. No, nie pitej, barbarzyńco. Czekajcie, ja go chyca, za szlafmyca. Jest. Dobra, i teraz kto to wygra? To jest starcie. O, oni już pitają. Ja! Super! W ogóle, kurde, to mnie zawsze szokuje, jak ładna jest ta gra, jak na darmową produkcję oczywiście. Zapominam, że żyjemy w takich czasach, że czasem te produkcje darmowe, to one są bardziej rozbudowane jak te płatne tak zwane produkcje AAA. Czyli te tytuły za duże ilości pieniążków. No, dlaczego ja liczyłem, że mi się to uda? Także czasem naprawdę warto jest dać szansę darmówkom. Dobra, pojedziemy tam za kolegą. Wybrałem taki serwer, gdzie właśnie trwa alert, ale nie ma tu jakiejś wielkiej liczby. A czy to można przez to? Nie. A oni przez to chyba mogą strzelać najprawdopodobniej. Także taki serwer, żeby mógł coś ugrać, bo ostatnio dostałem się na serwer, gdzie był alert i była taka haja, że po prostu nie do ogarnięcia. Dobra, cisnemy tam na przodek, bo tam się rzekomo też coś dzieje. Zaraz, ale czy to jest wrogie auto? Tak, to był wrogi pojazd. Troszkę po czasie się kapłem. No i tu miałem takie już wykokszone te levele, a ja tutaj mam bardzo niski poziom. To jest moja druga postać, tutaj mam chyba 5 dopiero. No ale co? Teraz nie wiem, czy to jest kwestia, że teraz mam kompa dość mocniejszego niż jak miałem ostatnim razem, kiedy to grałem, ale dużo szybciej mapy się wczytują na szczęście. Dobra, jeszcze mnie stać na jeden czołg. Dobra, wezmę... Nie stać mnie? Kurde, 310, nie stać mnie. Dobra, wezmę sobie autko takie. Zaję pasztet, jak to mówi wieszcz. Z tego idzie walić? Ja nie, bo to tam by się było przesiąść, dobra. Kaj jadymy. Moglibyśmy pojechać w sumie w prawo i tam jest haja taka... Ło! Nie! Jezus Mario.
A to nasz, to nasz. Zasłoń mnie, broń mnie, no, facet. Zaraz go zmiażdżę. Niech spróbują wysiąść. Pewnie nie spróbują. A równie dobrze można by było ciepać kizlokami. Wiecie co to kizlok? Kamień po śląsku. Ale fajny, romantycznie, nie? Voll romantysz. Co tu mam ability slot? Co to robi? A, tu mam takie fajne działko. Dobra, to już wiem jak się przesiąść przynajmniej. Dobra, kaj to jadymy. Kaj to trzeba cisnąć i no kaj. W ogóle tu jest dalej ten... Łopieruna. Ależ to było taktyczne podejście, ale w sumie... Ej, nie ma to takie głupie. No uda się, Ło. Nie. To się nie może tak skończyć. Umarł? Umarł. Dobra, spoko. To się nie mogło tak skończyć. Strach tym jechać, szczerze mówiąc. Ło! No, jak widać był strach faktycznie. No teraz tak dupić piechty. To jest trochę gańba. Dobra, co jest najbliżej? Aha, w sumie to nie ma tak daleko, dobra, spróbujemy dojść. I to jest ten legendarny moment, kiedy ja to nazywałem grą o bieganiu, że sam się durźlot to... Lecisz. Nic się nie dzieje. A to jest niby woda. Dobra. Ale załóżmy, że to jest kosmiczna super woda. W ogóle o ile się nie mylę, to od ostatniego czasu jak tu grałem dodali nowy kontynent. Nie wiem szczerze mówiąc jak on się nazywa. W ogóle tak tu nie mam rozeznania teraz. Muszę się w to wszystko z powrotem... Wow, jakie rośliny. Wdrożyć. Mam nadzieję, że mi się to uda. Także może na jednym filmie się nie skończyły. To jest taka... Kurde, to jest fajna gra, ale... Fajnie się tu gra z drużyną jakąś. Jeszcze jak się dzieją jakieś śmieszne rzeczy. Typu, że jest haja tak zwana na 100 fajerków. Ale zaś bez przesady, bo potem ja już tak się tracę w tym co się dzieje, że nie umiem tego ogarnąć. Dobra, powinny być tu hopki. Hopki, hopecki. Kajżeście są, ale... Jest romantyczne, rozumiem. A, dobra, jest. Łe! To my se poszczelali. Za fest. A! Tam citał jeden. A, jest kill! Nikt mi nie powie, że jest film bez killowania. Coś epło. Z całej epy. Teraz tu... A kolega... Co tam kombinowawszy? Łopana chyba. Mamy nieproszonych gości. A nie, to nasi, okej. Bronimy. Dobra, nie chcę umrzeć, bo spodobało mi się tu. Pobyłbym tu trochę i powalczył. Na odmianę od biegania i umierania. Głupi spot. W złym momencie to powiedziałem, w bardzo złym. Dobra, może jest jakieś logiczniejsze miejsce do spawnu. Na aucie można się zespawnować, to jest niegłupi pomysł. Albo nie, o, tu się zespawnuje, jest blisko do Hai. Znacie te powiedzenie? Jak to, pójdźcie do Rai, sam przyjdzie do Hai. I to się sam sprawdza. Dobra, sam jest Haja. W ogóle to jest chyba gra, jak się nie mylę, nie ma gry, gdzie mogłaby być podobna ilość ludzi na serwerach. Tak mi się wydaje. Dobra, tam się walą, ale... Ale kaj to jest... Dobra, już polecę tam. Tam lecą kamraci. To nie będę robił się za jakiegoś hipstera. A tu w ogóle jakieś proromańskie te... Proromańskie, profrancuskie motywy. Kurde, swędzi mnie nos, przez to się przeważnie ginie. Zaryzykowałem, przeżyłem. Jolo.
Dobra, ten sam se jeździ w aucie. O, panowie walą ostro, ale... A, fligry! To się może skończyć tragicznie. Ależ owszem. A? Kolega doktor. Dziękuję pięknie. Kurde, to jest w sumie jedno auto, które nas tak męczy. Thanks, za co? Mapa pokazuje, że tu się niby coś dzieje dalej, ale no to bardziej tam. Dobra, lecę. Szukam zawieruchy wojennej. To w końcu na tym polega, jakie fajne kwiatki płaskie w 2D. W ogóle także myślę, że to jest kurde fajna gra na live właśnie na YouTube'a, że ja ją puszczam, opowiadam wam jakieś śmieszne żarty i tak dalej. Wy się śmiejecie, ja coś tu udaję, że umiem grać i jest super, ale... Muszę znaleźć jakiś akuratniejszy do mnie serwer, gdzie by się działo coś, ale bez przesady. Wiecie o co chodzi. Droga środka. Takie yin-yang. Droga miecza. Kendo, droga miecza. O, Karibas, a co ty tu? Bandyto. Dobra, wiedział co robi. Ja zabiłem... Co to było? Ja zabiłem naszego? Nasz zabił mnie? Nie ogarniam w ogóle. Co się stanęło? Dobra, to jest... No dobra, no, powiedzmy, że do auta. Niech tak będzie. O, no już widzę, że... Sam jest weselej. Fes a fes. No, to może jest troszkę do przesady nawet. Chciałbym wiedzieć skąd strzelają, bo to ułatwia znacznie sprawę. A tam są, dobra. Także szabla w dłoń. Bolszewika. Goń go... Kurde. Goń, goń, goń. Wow, jak skrzętnie. Tylko, że... Strzelać idzie, ale wyleź już nie. Dobra, to nie, to jest zły pomysł. W ogóle kiedyś streamowałem PlanetSide'a na Twitchu i przyszedł na live'a deweloper, w ogóle pogadaliśmy sobie. No zajebiste to było. Czułem się taki znobilitowany. Czy myśleliśmy, że to fake, ale potem się okazało, że to prawdziwy dev. I było zdziwko wysokiego stopnia. Ojojoj, nie do swoich, nie do swoich. Kurde. Nie wiem, czy było wcześniej coś takiego, że te postacie się tak podświetlały wyraźnie. A i tam jest chyba ten pan w tym wielkim pancerzu. No i to już jest akcja, gdzie generalnie, no... Ja nie ogarniam, komputer nie ogarnia. Kamraty nie ogarniają. Granaty lecą. Boże, wszystko się dzieje. No chciałbym kogoś chociaż zabić. To jest takie niesprawiedliwe. Jakiś tęczowy kolega, jak widać. Daliby szansę, w ogóle mogę coś kupić. Nie stać mnie na nic fajnego. Ale... Aha, tutaj tego Heavy Assaulta nie mam w ogóle zrobionego, że tak powiem. Także... Co to jest Aha. Aha, Max jest za Ej, za tyle... Czemu nie? Raz można poszaleć. A, czyli tu strzelba i tu rakiety, dobra. To jest coś na miarę moich potrzeb. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać w boju. Przydałby się ktoś chętny do testów. Czyli żeby na nim można było przetestować. A w plecy to nieładnie. Ej, to ten Max wcale nie jest taki super. To jego... Wow, w ogóle, co to jest? Nie, ja tego... Ja nie wiem, czy ja tutaj mam szansę w ogóle jeszcze. Czy ja...
Czy ja jeszcze tutaj mam po co w ogóle grać w to? No bo ja widzę, że tutaj ludzie troszkę wyprzedzają moją epokę, że tak powiem. W sensie... No i po sprawie. W sensie, że ludzie tu mają niewiarygodne poziomy, jakieś super boosty i w ogóle cuda na kill, a ja jestem taki borocek, że... No widać, że dostaję takie wytupione... że aż mi jest żol. No. No ale jeszcze się nie zniechęcam. Jeszcze kiedyś nadejdzie tutaj mój moment. Wierzę w to głęboko. W ogóle na rozdziałce Full HD jest taka mała czcionka, że ja ledwo widzę, co tam jest napisane. A może to ja powinienem iść do okulisty. Nierozstrzygnięta kwestia. Dobra, to jest taki rozrzut, że... mogę nie próbować nawet. Ja, no super. Zdaje mi się, że był chopecek za tym drzewem. Tylko czy on już umarnął? Te roski. No, przynajmniej coś o życiu. Bożycku. Gra jest za potężna, ja z powrotem mam ten sam problem co za pierwszym razem. Nie umie posiąść jej ogromu. I to jest bolesna sprawa. Dobra, generatorem. Ale Nie no, to nie ma w ogóle sensu takie pykanie, bo to ja czuję, że ja robię coś bezsensownego. W sensie, że mógłbym do nich równie dobrze rzucać wulgaryzmami. Może wtedy byłby lepszy efekt w sumie. Dobra, we defended the object. No ile trzeba? Ile? A to jest chyba max. To ja już pójdę. O, jak widać poszedłem. Dobra, wiecie co, powiem wam, na razie to tyle. To na razie tyle mojej przygody w PlanetSide. I mam nadzieję, że następnym razem pójdzie lepiej i że będzie następny raz. Także śledźcie hitboxy, bo bardziej tam to będę ogrywał, jak będzie się dało. Bo no, muszę przywyknąć na nowo. Trzymcie za mnie kciuki.